li ifadatil hudus fi zamanil makhsus. Ya kan? Kayak itu. Sekarang atau akan datang masanya itu memberi faedah rahmat itu. Bahari berarti Tuhan kada rahmat lah jar. Nah, salah. Itu bujur haja kaidah-kaidah itu kan aghlabiyah, apabila dinisbahkan kepada lafaz Allah maka nang fi'il-fi'il itu maknanya lil istimrar. Nah, lil istimrar. Nah, bahari belajar balaghah. Nah. Wa la'allal habiba qadimun, dan semoga al-habiba kekasih itu qadimun datang, datang. Kan itu amril mahbub jua lah, perkara yang dicintai. Bisa. Wa takunu lil isyfaq, bisa pulang itu la'alla itu digunakan bukan taraji tapi isyfaq. Apa itu isyfaq? Talabul amril makruh, yaitu menuntut perkara yang dibenci. Kama fi qaulika la'allal aduwwu halik. La'allal aduwwa halikun. Maaf lah tadi la'allal habiba, la'allallaha dintu nah. Ini saudara Ina nih. La'allallah, apa tadi? La'allal aduwwa halikun. Semoga musuh itu binasa. Nah, musuh itu binasa. Fal aduwwa ismuha, aduwwa tu isim la'alla, wa halikun khabaru la'alla. Bes. Wa amma dhanantu, dan adapun bermula dhanantu. Ini saudara amil nawasikh nang ketiga itu si dhanna, nang amalnya berbeda dengan sebelumnya. Kalau kana tarfa wa tansib, kalau inna tansib wa tarfa. Kalau dhanna amalnya apa? Tansib wa tansib. Nah itu, menasabkan dan menasabkan. Wa amma dhanantu wa akhawatuha. Adapun si dhanantu dan saudara-saudara dhanantu, ai nadhairuha, bandingan-bandingan itu dhanantu. Fil amali, dalam beramal, itu wajah syabahnya lah, nadhair alladhi syubbihat, yang diserupakan itu akhawat bin nadhair, kayak itu. Bandingan-bandingannya. Di mana? Fil amal, dalam sama-sama beramal. Apa amalnya? Tansibul isma wal khabara, menasabkan isim lawan khabar. Alal maf'ulaini laha, atas sebagai dua maf'ul kepada itu dhanna. Fa fil kalami huna, nah pada kalam pembahasan di situ isti'aratun, ada di situ isti'arah tasrihiyah. Bes. Di situ terjadi tasybih, ya kan? Penyerupaan gitulah. Tasybih. Tasrihiyah, tasrihiyah itu yang tasybih disebutkan, nya kan rukun tasybih itu pertama musyabbah, musyabbah bih, ada tasybih wajah syabah, empat rukunnya. Nah, jadi apabila salah satu disebutkan, di situ disebutkan wajah syabahnya, Mat ai. Wajah syabahnya, maka ngarannya isti'arah lah, musarrah tasrihiyah dintu. Nah, haitsu syubbihat an-nadhair bil akhawat, asalnya dhanantu, dhanantu mana tadi? Dhanantu wa akhawatuha ay wa nadhairuha allati syubbihat bil akhawat. Itu. Nah, kemudian ustu'irat, dipinjamkan. Lin itu siapa? Itu si lafaz akhawat tadi. Lin nadhair, bagi lafaz nadhair, makna nadhair ala sabilil isti'arati tasrihiyah, atas jalan isti'arah tasrihiyah. Apa itu? Wa dhabituha, dhabit isti'arah tasrihiyah itu ayyudzkaral musyabbah bih, bahwa disebutkan musyabbah bih. Siapa? Akhawat. Kan nadhair syubbiha bil akhawat. Nah, dibuang nadhair, musyabbahnya disebutkan akhawatnya, itu isti'arah tasrihiyah namanya. Nah, berbeda dengan isti'arah makniyah. Fa inna dhabitaha ayyudzkaral musyabbih, bahwa disebutkan musyabbah, tapi wa yutwa dzikrul musyabbah bih, dibuang penyebutan musyabbah bihnya. Nah, berbalik ini, itu isti'arah makniyah. Nah, cuman kaina disebutkan tu mulaim atau petunjuk atau qarinah nang bahwa nang dibuang di situ ada musyabbah. Nah, lalu itu isti'arah makniyah, itulah. Kama fi qauli syair, wa idzal maniyatu ansyabat adfaruha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Tuh, lihat. Apabila kematian itu ansyabat, dapat mencakar Azfaruha, oleh kuku-kuku kematian. Kematian. Mana jua kematian itu bakuku kah? Ada lah. Nah, jadi apabila kematian itu menerkam oleh kuku kematian kepada manusia, kepada engkau, alfaita, niscaya engkau temukan, kulla tamimatin, setiap azimat-azimat, la tanfa, kada bermanfaat. Ayu hai kam, siapa kan melindungi, basal kah, jimat kah, ngapa kah, kada bermanfaat. Nah, di situ disebutkan azfar. Azfar itu kuku. Lalu ikam di situ terbayang-bayang, terimajinasi ikam tuh di situ seolah-olah nang ngaran beisi kuku tuh apa, Mat? Binatang, binatang buas. Tapi di situ kada disebutkan binatang buasnya. Nah, ini binatang buasnya. Nang mana binatang buas itu adalah musyabbah, ya kan? Musyabbah, musyabbah. Disebutkan musyabbah bihnya siapa? Al-maniyah. Nah, al-maniyah. Maka itu isti'arah bil kinayah atau bil makniyah. Nah, tasybihan mudmaran fin nafsi di situ nih, nih, nih. Haitsu syubbihatil maniyati bis sub'i. Sekira-kira bis sab'i, itu bis sab'i. Sekira-kira diserupakan kata-kata lafaz al-maniyah, kematian itu, bis sab', dengan binatang buas. Kan kematian mencengkram kuku kematian tadi, kan? Berarti kematian tuh dianggap disamaakan, disamaakan inya tuh apa? Binatang buas kita. Binatang buas itu disamakan dengan kematian. Tasybih apa nih? Tasybihan mudmaran fin nafsi, tasybih yang idmar, tersirat di dalam jiwa ikam. Nah, ikam berimajinasi, hati ikam cobalah, kematian itu menerkam oleh kuku-kukunya. Nah, berarti ikam terbesit apa di hati ikam, teridmar di hati ikam apa terbesit? Seolah-olah kayak binatang buas. Nah, kayak itu. Cakanya kayak ini, kematian itu melilit atau menggigit oleh bisa kematian itu. Nah, ngapa terbesit di situ? Hah? Londo. Ular, ya kan? Ular. Cakanya ini, kematian itu menusuk oleh panting-pantingnya. Nah, apa kisah? Londo ini. Bisa-bisa ikam matur kayak itu kan, terbesit. Coba lagi. Kematian itu melilit oleh Pancasila. Hah, apa hem? Halau duit Pancasila sekali. Duit riba. Ya Allah. Jadi alahan duit riba nih lah alahan pada memutus silaturahmi lagi, tapi kada memutus hubungan kampung. Buktinya banyak lari pada kampung gara-gara pinjol. Pinjaman online, pokoknya pinjaman riba lah. Ada lagi gara-gara di kampung bukahan. Nah. Jangan dimulai lah, jangan dimulai. Nyanyat, jangan dimulai, nyanyat, sakit kam. Wes. Ala apa tadi? Wa tuwiya, dan di situ dibuang zikrul musyabbah bih, penyebutan musyabbah bih, wa huwa as-sab', yaitu sab' tadi, binatang buas. Wa rumiza ilaihi bi syai'in min lawazimih, dan diisyaratkan dengan sesuatu daripada pelazimnya itu musyabbah bih. Kada boleh dibuang-buang wara. Pokoknya kayak apa, Mat ai? Lafaz-lafaz dalam kitab itu kada sembarang buang, ada aturannya, selalu ada petunjuk bahwa ada sesuatu yang terbuang. Nah, itu. Disebutkan petunjuk sesuatu yang melazimi itu sab'. Ngapa? Azfar, kukunya tadi. Nia, wa huwa al-azfar. Li'anna al-azfar tulazimu sab'a. Karena kuku itu menempel sifat khas bagi itu si sab', binatang buas. Nah, jadi apabila dibuang musyabbah, disebutkan musyabbah bih, itu isti'arah tasrihiyah. Apabila dibuang siapa? Musyabbah, dibuang, tes, tes, ngapanya bisa? Apabila dibuang musyabbah bih, disebutkan musyabbah, tapi disebutkan musyabbahnya itu ada di situ lawazim. Nah, atau mulaim, atau petunjuk mengatakan bahwa ada nang dibuang daripada musyabbah bih itu. Nah, ini hanya isti'arah bil kinayah. Wes. Mana lagi tadi? Wa tulazim sebut. Wa zikrun nasybi, dan menyebutkan nasybi, nasybi mana? Nang ansyabat tadi itu tarsyih. Nah, tarsyih ini lafaz nang dinisbahkan aja. Ya. Bis. Fa innaha, maka sesungguhnya itu zanna dan saudara-saudara zanna, tansibul Tes, ya. Nyaman sugih jua, meh. Ya, duduk-duduk buang, duduk-duduk buang teh. Fa innaha, itulah zanna dan saudara, tansibul mubtada wal khabara, menasabkan yaitu mubtada dan khabar. Wa mahallu hadza, nah mahal nang zanna menasabkan mubtada dan khabar, idza lam tulgha au tu'allaq. Apabila si zanna itu selama belum diilgha dan belum dita'liq. Nah, biasanya ilgha itu ibtalul amal lafzan wa mahallan, pembatalan amal secara lafaz dan secara mahal, itu apabila zannanya ta'akhur, tadudi. Apabila di tengah zannanya, Zaidan zanantu qaiman. Nah, itu biasanya ta'liq. Tanggung. Ta'liq, ibtalul amal lafzan la mahallan. Nah, tapi kalau di depan itu i'mal, beramal. Makanya akalanan, Muhammad. Akalanan aja. Cariakan dalil Qur'annya yang harus kayak itu lah. Akalanan aja. Wes. Wal ilgha, makna ilgha itu apa? Ibtalul amali lafzan wa mahallan, pembatalan amal dari segi lafaz dan segi mahalnya. Lafaz kada baamal, mahal ya kadada amaliyahnya jua. Wa ta'liq, dan ta'liq itu ibtalul amal lafzan wa ibqa'uhu mahallan. Ta'liq itu membatalkan amal dari segi lafaz, tapi menetapkan itu amal mahallan, secara mahal. Mahalnya beramal. Nggak bisa ngapang ya, ada kelihatan jua. Iya, tapi karena ketika tawabe' nang maikut di belakang, itu kena nang nampak lah. Atapnya, naatnya, taukidnya, badalnya, itu nampak. Terserah maatapkan, mengikutkan ke mana, ke lafaz atau ke mahal. Kalau ke mahal ya sudah nasab lah. Bisababi, nah, kenapa sebabnya jadi ta'liq? Bisababi ma lahu sadrul kalam, dengan sebab ma sesuatu, acan. Nah, ya itulah ma sesuatu, arti ma itu lafaz, isim, lahu bagi itu, atau huruf, bagi itu isim nang wajib inya itu sadrul kalam. Kan zanantu tadi beramal apabila inya di awal kalam, ya lah. Zanantu Zaidan qaiman. Ada di awal kalam. Tapi kalau zanantu tu di tengah, ta'liq. Di belakang atau ta'akhur sesekali daripada dua amil tu apa? Ilgha. Nah, ini si zanantu ni kada kawa dipaksakan sekira di depan mata untuknya beramal. Mesti digeser ke tengah atau ke belakang ni pasune. Nah, belakang ni mah. Nangapa ini jadi tergeser itu? Ya sudah, bisababi ma lahu sadrul kalam. Ada orang yang berhak wajib inya di depan kalam, seperti isim istifham, bukan umpama kayak itu. Kama fi qauli ta'ala, ayyul hizbaini ahsa. Kan? Ayyul hizbaini ahsa. Lina'lama ayyal hizbaini, lana'lama lah, lana'lamu ayyal hizbaini ahsa. Lihat, faqaulu ayyal hizbain ahsa itu jumlatun, jumlah fi mahalli nasbin saddat masaddat maf'ulai alima. Menempati tempat dua maf'ul si alima. Kenapa? Karena itu ada lam, lah. Badiput-putkan, ya lah. Wal ilgha yakunu bisababi tawassutil amil. Nah, kalau ilgha ni kada baamal sama sekali. Itu disebabkan apa? Tawassut di tengah amil au ta'akhuri atau tadurinya. Pamisal tawassut, Zaidun zanantu qaimun. Tawassut zanantunya. Dan wa Zaidun mubtada'un zanantu mulghah la amala laha, kada baamal. Wa qaimun khabaruha marfu'un bidhammatin dhahir, titik. Wal i'mal wal ihmal fi nahwi hadzal misal ala haddis sawa. Nah, kalaunya kasus si tawassut ini mau beramal, mau berihmal, kada beramal, nah itu sama-sama haja, Imai. Kadada aula-aulawiyahnya. Wa misalu ta'akhur Zaidun zanantu qaimun. Zaidun qaimun zanantu. Uma ngini lah. Taka belakang belalu kaya apa ngini kisahnya? Fa Zaidun mubtada'un qaimun wa khabaruhu wa zanantu mulgha. Kada baamal. Kalau di tengah masih mending, bisa kawa diamalkan, bisa kada diamalkan. Nah, itu kalau di tengah. Pamit, bes. Wal i'mal wal ihmal fi hadzal misal hadis itu, wa zanantu mulgha. Wal ihmal fi hadzal misal arjahu minal i'mal. Nah, tabagus kada baamal di sini ketimbang diamalkan. Kalau zanantunya itu hadza ta'akhur tadi. Qauluhu wa hiya zanantu juga, wallahu a'lam bishawab. Pencet ugir.